Banyak banget perhiasannya. Nah, karena kamu sudah menolong saya, kamu boleh ambil perhiasan ini sesuka kamu. Putri, Entong nolongin Putri itu ikhlas. Jadi, kagak usah ya, Putri. Katanya Pak Ustadz, kalau kita nolongin orang tanpa pamrih. Ya sudah, Putri ambilin aja ya. Tapi jangan tolak, anggap aja ini hadiah. Terserah Putri deh. Nah, Tang, ini buat kamu. Banyak banget. Makasih, Putri. Nah, Entong, Putri anterin pulang ya. Ya, Putri. Tom! Tom! Mana sih tuh anak? Entang! Tom! Aduh, kemana sih tuh si Entang? Aduh, Entang! Itu pakaiannya Bang Entong. Mana? Pak Ustadz! Pak Ustadz! Tuh ada pakaiannya si Entang tuh. Kayak si Entang kayaknya. Masya Allah. Iya tuh. Benar Fatime. Ini topinya nih. Ini kan sarungnya. Masya Allah. Ini pakaiannya si Entang. Cincinnya sama sarungnya. Pak Ustadz, jangan-jangan Entang. Ya dia pingsan. Aduh. Fatime. Fatime. Ustaz Somad, lu ngapain lagi nih? Hah? Tuh Fatimah lu ngapain? Curiga lagi. Dia tuh pingsan nyariin anaknya nggak ketemu, nyariin si Entong. Pas ketemu cuma itunya aja tuh yang kelihatan tuh tadi tuh apa tuh? Topi, pakaiannya sama sarungnya. Jadi Entong hilang? Au. Masya Allah. Yaudah, lu jagain Fatimah ya. Iya. Gua minta tolong orang kampung dulu ya. Yaudah, yuk, assalamualaikum. Fatimah. Fatimah. Heh, ngapain lo di sini? Ikut-ikutan kita aja. Kita di pantai, lu juga di pantai. Mendingan lo cari tempat lain aja sono. Ih, siapa yang ikutan lo? Orang gue lagi nyari Entong. Kata Pak Sabar, Entong hilang tahu. Hah? Hilang gimana maksud lo? Ya hilang. Gimana sih lo yang ketemunya? Cuma bajunya doang. Ini semua pasti gara-gara lo, ya kan? Bukan gara-gara gue, Siti. Ih, Entong aja hilang nangis. tahu, cengeng. Waduh, ini ngapain lu pada bawa kentongan? Hah? Ngapain? Sintong paling diumpetin sama dedemit penunggu laut. Jadi kita harus pakai kentongan. Ngaco aja lu. Begini Pak Ustadz, kita nyari entong pakai kentongan biar entong denger. Bener juga kata dia Pak Ustadz. Bener-bener apaan yang bener, lu main bener aja. Oh iya, bener juga ya. Bener, ide lu bagus juga. Yaudah, terusin deh ya. Hah? Sampai Sintong ketemu. Ayo, Ya, ayo. ya. Entong, lu ngapain sih pakai main kemari? Lu kagak main kemari, jadi kan lu kagak hilang. Entong, di mana lo, Tong? Waduh. Ya, ilam, Pok. Sempet-sempetnya sih lagi nangis juga pakai bersuara. Lah kita belum bersuara. Lagi ngapain sih lo mau kemari? Lu kagak lihat gue lagi sedih apa? Kalau gue ngeliat muka lo berdua, gue tambah sedih. Waduh, Pok, tenang apa, Pok? Tenang. Ya, ilah. Ayo justru datang kemari tuh pengen nemenin Empok. Ah, ayo tuh pengen dekat sama Empok, baik dalam keadaan senang maupun susah, baik suka maupun duka. Ya kan ya? Miss Fatimah, kami turut berduka cita, berbela sungkawa atas hilangnya Entong. Apa lo? Emang anak gue si Entong udah mati apa? Lo pakai bilang bela sungkawa segala. Ah, kelewatan lo. Ah, ilah, Pok, yang ngomong mati siapa, Pok? Ah, lo yang ngomong. Yang ngomong mati pan dia, Pok. Lah emang kagak ngomong apa-apaan. Ah, orang dari tadi dia yang ngomong, dia. Lah gua kayak bola ya. Sama aja, lo berdua kan berteman. Ilah, ini gara-gara lu sih. Kapan jentulinnya? Miss Fatima, sudah. Maafin teman saya ya, Pok ya. Lo pakai ngomong bela sungkawa juga. Pergi sana. Oh, Fatima, sungguh terlalu. Entong mah cuma bisa nyusahin orang sekampung. Entong. Rame-rame. Kayaknya teriak dong. Jangan disambut nih. Topeng ikan. Pakai lumba-lumba. Lumba-lumba. Alhamdulillah, Tong. Lo akhirnya pulang. Emak udah was-was aja, takut lo ada apa-apa. Sampai pingsan segala mak lo tadi. Iya, Pak. Tadi Entong diantarin ikan lumba-lumba. Ikan lumba-lumba. Dasar anak bandel lo. Kerjaannya bikin susah orang sekampung aja. Ya? Iya deh, Entong minta maaf udah nyusahin. Tong, Tong, coba lu tolong ceritain sama gue, sama kita-kita nih, gimana ceritanya lu bisa dianterin pulang sama itu tuh, apa ikan lumba-lumba. Nah, coba ceritain. Gini Pak Ustadz ceritanya. Kemarin Entong nolongin ikan lumba-lumba yang terdampar di sono. Terus tiba-tiba nih Pak Ustadz, dia berubah jadi putri lumba-lumba. Tadi Entong diajak piknik ke istananya. Nih, pas pulang Entong dibekelin perhiasan satu karung. Masa? Mana lihat? Coba lihat, Coba, Tong, coba, Tong. Penasaran gue. Mana lihat? Masya Allah. Pak Ustadz, semua perhiasannya mau Entong sumbangin ke musola. Alhamdulillah, Tong. Lu baik banget lu, Tong. Pantesan rezeki lu gede. Yaudah, karena Entong sudah kembali, sekarang semuanya bubar, ya? Ya. Bubar, bubar. Bubar, bubar. Gua tuh benar-benar geram sama Entong. Bisa-bisanya dia pengen nyumbangin tuh emas. Bukannya buat gue. Kelayapan aja lu malam-malam. Molor. Tukang sate udah lewat. Tahu. Hah, gue punya ide. Gimana kalau kita besok nyelam ke dasar laut? Bawa perlengkapan renang masing-masing. Cup. Lu bawa perlengkapan mandi ya? Udin? Udin kan lagi sakit, Bos. Makanya pikiran tuh jangan gegarsan mulu. Bos, bos. Bos sendiri bawa apa? Gue, tenang aja, gue juga bawa. Bawa badan. Berat nih badan gue. Nggak kuat. Pulang yuk. Mas Sabar, Ya. Ayo punya usul nih. Gimana kalau di pinggiran pantai nih kita kasih papan peringatan buat warga sini. Ya. Supaya dia lebih berhati-hati lagi kalau berenang. Benar, benar. Iya nggak? Oke, gue setuju. Ya udah, nanti gue suruh tukang bikin tempat atau tulisan yang permanen sekalian. Ya? Yang gede kalau perlu. Ya? Beh, lihat deh. Nah, orang kamu pada ngapain sih bobol ember? Pasti ada apa-apa. Tenang Jamile ya, tenang Mas Sabar. Urusan ayah, biar ayang nanya ya. Aduh, pada mau kemana nih? Hah? Pada mau ke pantai.